shiga madat u wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu na Myanmar mung gindai ahkying 8 hkying 6 jen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai law. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang hpe hkam madat nga ai, tsawra ai nu wa hpunau ni yawng, ngwipyaw simsa ai nhtoi shani rai u ga law. Dai ni, April shata 7 ya, laban hpang 2 ya shani re, Jinghpaw shata, Rata, Rumhpang, 6 ya shani mung rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan e, Karai Kasang a mungga hti sumru la ngut ai hpang, nawku hpung a labau lam hte, buga ndau lamang, hpang jahtum, yu ngwi shawang mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkam madat la lu na ga ai. Ya, Karai Kasang a mungga hti sumru ra ai lamang hpe hpang wa na saga ai. Ya hti na gaw, Yawhan a laika daw kaba 20, kaji 11 kaw na 18. Shaloi hpraw tu ai hpun palawng hpun ai lamu kasa lahkawng gaw, Yesu a hkum sawp tawn ai shara a baw maga de langai mi, lagaw maga de langai mi, dung nga ma ai hpe mu wu ai. Dai yan gaw shi hpe, "Numsha e, hpa rai hkrap nga a ta?" ngu nna san ma ai. Shi shan hpe, "Shanhte nye a Madu hpe la mat wa ai rai nna, kanang tawn da ai mung n chye nngai majaw, hkrap nga nngai," ngu wu ai. Shing nga nna shi sangut nhtawm, shingdu de kayin yu ai shaloi, Yesu tsap nga ai hpe mu wu ai. Rai timung, shi Yesu re ai hpe Maria n chye wu ai. Yesu tsun ai gaw, "Numsha e, nang hpa rai hkrap nga n ta? Nang kadai hpe tam n ta?" ngu nna shi hpe san wu ai. Maria chyawm gaw, shi hpe sun sin ai wa rai sam ai, ngu myit la nna, shi hpe, "Myit su wa e, nang shi hpe hpai la kau ai rai yang gaw, nang shi hpe kanang tawn da nngai hpe tsun dan rit, ngai shi hpe hpai la wa na nngai," ngu wu ai. Shaloi Yesu shi hpe e, "Maria e," ngu wu ai. Shi mung kayin let, "Rabuni," ngu nna Hebre ga hku htan wu ai. Dai gaw, Sara nga ai rai nga ai. Hkristu hta tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na jahtum mungga hpe hti sumru yu ai shaloi e, Maria Magdalena gaw Yesu dan pru ai lam hpe na lu ga ai. Dai ni Paska ladaw a bat lahkawng ya shani hta e, Maria Magdalena gaw lup wa hta Madu Yesu a moi mang hpe n mu mat ai majaw, myit n pyaw garen nga ai ten hta, Madu Yesu hkum nan hpe mu ai rai timung, shi n matsing mat nga ai. Shing rai Maria ngu Madu Yesu a shaga ai nsen na ai shaloi e, shi Madu re ai hpe chye nna, "Madu e," ngu bai htan dan nu ai. Dai shaloi jang, shi a myit ru lam ni hkoi mat nna, kabu pyaw mat lu ai. Dai zawn sha, anhte ni a prat hta e mung, Madu Yesu hpe e hkrang nsam, ladat, myu hkum sumhpa hte mu chye lu ga ai. Rai timung, anhte a salum hta n ju n dawng ai, nammak lawhpa ai myit marin ai, dai zawn n yawt ai myit masin sha, hpring taw nga ai n rai yang gaw, Karai Kasang hpe mu chye hkrum katut hkam sha lu na re ai. Dai ni na chyum mungga daw langai hta, kasa Petru a shawng ningnan na hkaw tsun ai kabu gara shiga a majaw, masha dingsa, prat dingsa hku nna n nga ai sha, myit malai lu nna myit masin ningnan hte kamsham ai masha ni byin tai wa ai. Ndai myit malai lu ai ngu ai gaw, mara lu ai ngu yin la ai hte, sorry ngu tsun lu ai sha n rai. Tinang jashut galaw hkrup ai hpe dawm kau nna, dai madang kaw na galai shai mat ai hpe e tsun ai rai nga ai. Dai zawn, galai shai mat lu ai ni chyu sha, Madu Karai Kasang a bai hkrung rawt ai shaloi, kabu gara lu ai sakse ni tai nga lu na rai nga ai. Ya matut nna, Mama Mary John Malay Lu Mai shana ya na, nawku hpung a labau lam hpe hkam madat la nga ga. Hkristu hta hkungga tsawra ai shiga hkam madat la nga ai nu wa hpunau ni, ya nawku hpung a labau lam hpe tsun ginlen ya na aten lamang bai du wa sai hte rau, ndai lamang hta e, lai wa sai aten hta na nawng ngam nga ai, Uru Sengmaw ga de Catholic sasana shang ai labau lara laika kaw nna, Hpakan Uru Sengmaw kata na nawku hpung mare kahtawng ningchyawng hte sa gaiwang ni a lam kaw nna, ndai lamang hta e gaw ginsi mare labau hpe anhte na lu na ga ai. Ndai ginsi mare gaw lai wa sai 1950 ning kaw nna, Lajau Kahtawng ngu shamying let de hpang wa ai mare re nga ma ai. 1980 ning kaw nna gaw, ginsi mare ngu tsun hpang wa sai. Bai 1991 ning December shata 7 ya jahpawt manap hkying 7 aten hta, Sara Lahkrang Naw Awng hte Salang Nrang Gam woi awn let, bai hpungtau Ndau Tu Ring akyu hpyi woi nna, ginsi Du Wa Zau Seng matan shaman ga tsun di nhtawm, ginsi mare ngu dai shani amying shingteng shamying da sai rai nga ai. 1978 ning kaw nna 99 ning kaw du hkra Catholic nawku hpung masha ni htinggaw 10 jan nga wa sai. Ndai htinggaw ni gaw, Salang Npawp La Awng, Salang Hpawa Naw, Salang Sakawk Yaw, Salang Nja Gam Seng, Salang Hpau Maw Zau Ja, Salang Hpau Dut La Awng, Salang Nggang Naw Awn, Salang Kadaw Tawng, Salang Htingraw Naw Rin, Salang Lajau Naw Awn ni rai nga ma ai. 1980 ning hta e Sara Paw Kadang Lahkawng hpe ginsi seng ra lit hkam sara ngu sara lu la hpang sai. 1986 ning daram kaw nna gaw, hpung woi Salang Nunghpung Hpaw Awn ni hpe lata san da lu sai. 1990 ning jan kaw nna, Ramma hpung hpaw nhtan da lu sai. 2000 ning jan hta e, Gwala hpung ni hpe hpaw nhtan da lu sai. Ndai ginsi seng ra San Paw nawku jawng hpe gaw 1987 ning hta gaw gap hpang sai. 1982 ning hte 1977 ning ni hta mung gap hpang sai. Shing rai, 1982 ning hte 1991 ning hta mung gap hpang saga ai. Dai ten ya nga ai San Paw nawku jawng hpe gaw 2010 ning May shata 22 ya shani gap hpang nna, 2015 ning February shata 27 ya shani shangut la lu sai rai nga ai. Dai ten hta e, ndai ginsi mare hta nawku hpung masha htinggaw 62 tup nga nga sai rai nga ai. Shing rai, ndai hpung masha ni hpe tara hkaw sara lahkawng woi awn let, wenyi lam yan mahkra hpe yu woi mada ya nga ai mung rai nga ai. Matut nna, Hpakan Jau Ginwang hta e nga ai Sikmu sara gaiwang kata na mare buga ni hpe bai yu yu ga. Sikmu mare hpe e moi mung pyaw ai prat 1960 ning shawng nnan kaw nna nga sai mare re nga nna ka da nga ai. Rai tim, 1964 ning mungdan majan a majaw mare bai hten bya mat sai. 1973 ning hta yi hkyen sha let bai de hpang wa ai mare re. Moi kaw nna Sikmu mare ngu sha shamying ai re. 1970 ning kaw nna hpung masha htinggaw 6 nga hpang wa masai. Dai hpung masha ni hpe Hpakan sara gaiwang kaw nna yu mada ai mung rai nga ai. Dai ten hta hpung htinggaw 11 nga wa sai hte rau, hpunau hkalup hpung hte pawng nna, yan na ginsi hka, hka mahkrai pawt makau hta e, nawku jawng langai mi gap yu saga ai. Rai tim, mayak mahkak lam amyu myu a majaw, dai shara hta nawku daw jau ai lam n nga mat sai. Shing rai, Salang Dumhpawng Naw a dum nta hta nawku jawm pawng nawku hpawng ni hpe galaw law rai ga ai. Dai ten hta Nunghpung, Lahpung, Ramma hpung yawng hpe yu na matu, Salang Dumhpawng Naw hte Salang Nlam La Awng hpe san da sai rai nga ai. Shing rai, 1987 ning hta, Sara Kaji Htu La Awng hpe lu la sai hte, 1987 ning Mawng Hpung bai, 89 ning hta Nunghpung, Ramma Hpung, 2009 ning hta La Hpung, dai zawn e hpaw nhtan da lu sai rai nga ai. 1987 ning hta San Paw ngu amying shingteng nga ai nawku jawng gaw gap hpang sai. 1997 ning hta Asi nawku htingnu gaw gap la sai. Ya, dai ten hta e hpung htinggaw gaw 122 tup nga nga sai rai nna, dai shara hta ma shalet jawng, ginhtawng Jinghpaw laika sharin jawng, ma ni hpe tara ga sharin ya na matu, Sunday School jawng ni hpe hpaw nhtan da let, makau grup yin na kahtawng 13 a sara gaiwang ginjaw mung rai nga ai. Dai ten hta tara hkaw sara lahkawng woi awn let hpung masha ni hpe yu mada nga ai re, ngu Uru Sengmaw ga de e Catholic sasana du shang wa ai, shaning 60 ning hpring labau lara laika buk kaw nna, Hpakan jau ginwang a nawku hpung shiga a labau hpe tsun ginlen ya ai lamang hpe ndai kaw naw jahkring sai law, naw ngam nga ai daw hpe du wa na lamang ni hta bai jawm madat la nga ga. Ya matut nna, Sara Yawhan n hkrai mung hkrang shana ya na, buga ndau lamang hpe hkap madat la lu na ga ai law. Hkristu hta hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na buga ndau lamang hta gaw, Tsawbung jau ginwang San Luka sara ninghtawn Ulangpa mare kaw shanu nga nna, ya ten Mangwun mare lawk langai kaw shanu nga ai Monica Lahtaw Hkawn Sin gaw, shawng nnan Karai Kasang Wa hpe chyeju shakawn nngai. Ya ten na mungdan dinghku majan a majaw hpyen yen tsin-yam hkrum sha nga ai anhte a kashu kasha ni, shawng lam majan pa hta nsim nsa gasat poi shang nga ai aten hta, mungchying mung shawa masha ni myu baw tsang shagu gaw, tinang a kamsham ai makamsham hte akyu hpyi shakut ya ga. Rai yang, ngai sa shang lawm ai akyu hpyi hpawng sara nkau mi a shara hta rai yang, Ora wa hpung ni gaw yawng si sum mat wa u ga, Lera ni gaw awng dang u ga, nga nna akyu hpyi shakut ai hpe grai na lu nga ai. Ndai lam ni hpe atsawm sawn yu mai na nhten, hpa majaw nga yang, laknak lang let gasat poi shang nga ai kashu kasha ni yawng gaw, grai n kaja ai ni lawm ai zawn, grai myit su ai ni mung lawm nga ma ai. Dai ni yawng gaw Madu a hkrang bung kashu kasha ni hkrai rai nga ai. Anhte kanu num ni kaw nna asak hte galai da ai hkrai rai nga ai majaw, akyu hpyi ai shaloi, Lera ni hkrat sum u ga, si sum u ga, n re ai sha, majan pa hta aten tup sadi maja let, gasat poi shang nga ai. Madu a hkrang bung kashu kasha ni yawng a matu ngu nna akyu hpyi ya ai rai yang gaw, grau na htap htuk manu na re ngu, mu mada lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Manmaw Sara ginwang Mangwun ji lawk langai kaw du nga ai Teresa Tashi Hkawn Hra gaw, ya ten namhpam lu masha hta len nga ai ramma shi shadang sha ni, lawan myit malai lu nna, Karai wa hpang de kayin wa let e, ra nga ai magam bungli ni galaw gun hpai sa wa lu mu ga matu hte, dum nga ninglen, Karai hpe shingdu tawn let e, n dum n dam rai, nawku jawng mung n sa rai nga, shalai hkawm nga ai ni, lawan myit malai wa nna, Karai Kasang hpang de e sit shang wa lu u ga, akyu hpyi ya dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Mose jau a seng teng 105 kaw shanu nga lai wa nna, ya ten Miwa mung, Henan Jingju kaw shanu nga ai Maria Ying Myaw gaw, myit dum nga ai ya ten hta Miwa mung kaw bungli galaw nga let, anhte Wunpawng myu sha ni yawng galoi ngwipyaw hkam kaja ai hte, galaw sa wa ai magam bungli yawng hpe Wa Karai Kasang a shaman chyeju hte galaw awng dang lu u ga matu hte, lu tam la lu sai ja gumhpraw ni hpe mung akyu rawng ai hku nna jai lang lu mu ga matu, nta buga de mung ngwipyaw ai hte bai nhtang wa lu mu ga, akyu hpyi ya dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Ya matut nna, Sara num Julia Ndawng Ja Ing shana ya na, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe bai hkap madat la nga ga law. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta gaw, yungwi shadang, Lana Naw Sam mahkawn da ai, Hkrung Rawt Sai ngu ai mahkawn hpe hkap madat la lu na ga ai. Waimaw jau ginwang Japu mare hta nga lai wa nna, ya Palana jau ginwang Shizat kaw shanu nga ai Jan Benedet lasing htu ting kaw nna, tsawra ai kasha ni, Luka Lahtaw Brang La yan nu wa ni, kasha Hkawn Jan yan nu wa ni, kasha Rusita Lahtaw Doi Ra yan nu wa ni, kasha Anthony Lahtaw Bawk La ni yawng, ngwipyaw hkam kaja ai hte, galaw hkawm sa ai lam hta awng dang ai chyeju hpe hkam la lu mu ga, kyu hpyi ya dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Namlim pa lawk lahkawng kaw shanu nga ai Rita Hpau La Ji Tawng kaw nna, shawng nnan hkam la lu sai chyeju mahkra hpe chyeju dum shakawn let, lai mat wa sai shaning 2025 ning hta, angwi apyaw ahkam kaja rai, sai, ra nga ai magam bungli mahkra hpe galaw awng dang la lu sai majaw, hpan Madu Karai Kasang hpe chyeju dum shakawn nngai. Dai ning 2026 ning hta rai tim, lai wa sai shaning na zawn sha, myit mang galaw hkawm sai lam shagu hta, Madu Karai Kasang shaman chyeju jaw ya nga u ga matu, mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Shawng de Kutkai jau ai sai Hupyet buga hta shanu nga lai wa nna, ya Kutkai kaw bai htawt sit shanu nga let, kanbau magam bungli a majaw ya ten, Miwa mung kaw du nga ai, Jan Elizabeth Maran Hkawn Nan kaw nna, shawng nnan, asak Madu, chyeju Madu Karai Kasang hpe chyeju dum shakawn let, ngai a buga Hupyet Kawng Lung mare na, shinggan de ja gumhpraw tam nga ai hpung masha ni hte, shinggan de num-wa dinghku de let, shanu hkawm sa mat wa sai ni yawng, ngwipyaw hkam kaja ai hte ra nga ai magam bungli myit mang galaw hkawm sai lam shagu hta, Madu Karai Kasang Wa galoi mung lam woi shaman ya nga u ga ngu, gara shara hkan du hkawm nga ai rai timung, tinang a nawku makam masham hpe n shamat ai sha, sak hkrung hkawm sa chye ai kashu kasha ni rai nga myit ga ngu, myit dum let kyu hpyi krum ya dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Zaubung jau Aseng kaw nga nna, ya Mai Ja Yang Jau ginwang, Pa Kahtawng Hpyen Yen Kyem kaw shanu nga ai, Jan Teresa Hkangma Hkawn Nan kaw nna, Prang Kadung Jau ginwang hta shanu nga ai, Salang Pau Sa Tu hkap madat la lu ga, RVA magam gun ni hte shiga madat ni yawng mung, myit ngwi simsa kabu gara let madat hkam la lu mu ga matu, hkrung rawt sai ngwi mahkawn hpe shiga madat nga ni yawng a matu hte hpawn, shangwi shapyaw ya dat ga ai. Mungkan ting a yubak mara gun la nna, nli nhkri hkrum let si mat wa, Madu hte rau ngai mung si mat wa, jahpan manap jau jau ten hta, lup sung hku de sa yu, Madu gaw hkrung rawt mat wa sai da. Madu hte rau ngai mung hkrung rawt wa, Madu hte rau sha. Madu hte rau ngai mung hkrung rawt, hkrung rawt, hkrung rawt sai. Madu hte rau ngai mung hkrung rawt lu sai. Madu hte rau ngai mung hkrung rawt, hkrung rawt, hkrung rawt sai. Madu hte rau ngai mung hkrung rawt lu sai. Chyeju hte sha si ai ni kaw na hkrung rawt lu sai. Anhte sara kaba, ja tang gun rai nga ai. Please. Ya ngai nawk hkrung nga ai asak gaw, ngai nan hkrung nga ai n rai. Madu gaw ngai hta she hkrung nga ai. Si mat rai tim, hkrung nga ai rai tim, Madu hte rau sha. Madu hte rau ngai mung hkrung rawt, hkrung rawt, hkrung rawt sai. Madu hte rau ngai mung hkrung rawt lu sai. Madu hte rau ngai mung hkrung rawt, hkrung rawt, hkrung rawt sai. Madu hte rau ngai mung hkrung rawt lu sai. Chyeju hte hkau kun? Oi, nga law. Aw, hkau awng mai wa she rai nga ai. Gara hku law? Ndai hku ngu law hkau. Hpyen yen kaw nga let, mare de sun wa galaw yu ga ngu law. Galaw yang gaw, shang gumhpraw kaji kajaw gaw lu na rai nga ai. Rai tim, mare de n wa mung grai na sai re majaw, shim lum lam na matu tsang ra na kun law? Hpa n ra na re law? Hpa n ra she nga tim, an hkau ni a mare buga gaw, majan a majaw tawn kau da ra ai sara ni re majaw, tsang ra na re. Aw, ngai dai pyi n myit hkrup nga law, naw she tsun dan yu rit. Ya dai mare buga nkau mi hkan majan zim mat tim, moi byin lai ai shaloi hkrat bra taw ai majan laknak ngam ni, n kabaw shi ai myawk si dingsa ni, machyu pala ni naw ngam nga chye ai da. Dai ni hpe myi hte loi loi n mu lu ai, ngut yang, masha lai lam hte mawdaw lai lam hkan mung ga bawm law law nga chye ai da. Rai yang, hkrit tsang ra ai sara ni gaw, gara hkan rai na kun? Sadi jaw laika shakap da ai sara ni, majan a majaw tawn kau da ra ai dum nta ni, kadai mung n hkawm sa sai lam ni, mahkrai dingsa ni, bawng kabye la na si taw ai dusat mang ni, hpyen dap dingsa ni, majan hta jai lang ai kadup ni, shanip hpun kaba ni, hkaja lu htuk manu ai hka shi ni hkan sadi maja ra ai da. Ngut yang, majan shara hkan taw nga ai waya sumri, hkapai adaw adang ni, nga chyu kawp ni, plastik sumbu majaw ni hte kaga n hten na zawn re ai arung arai ni hpe majoi sa hta jum ai zawn re n mai galaw ai. Hpa majaw nga yang, dai ni gaw lata bawm gin shalat ai hta jai lang ai rai ni mai byin ai da. Lama na laknak ngam ni hpe mu hkrup wa yang mung, seng ang ai de shiga jaw ra ai da. Aw, ya hkau nang tsun dan a she chye ai law. Dai lam ni hpe hkau nang gara hku chye la ai ma? Aw, anhte hpyen yen dabang hta DRC uhpung ni bawm tsin-yam shawm ningmu jahpaw shiga jahkring hkring sa tsun dan ai le. Ngai gaw hpyen yen dabang kaw she nga tim, dai zawn lamang hkan n lawm ga majaw, hpa n chye ai law. Ndai lam ni hpe kadun ai hku matsing da ga nga yang, kapaw wa chye ai bawm hte majan laknak ngam ni hpe n mai hkra ai, n mai jum ai, shim lum lam n nga ai shara de n mai sa ai. Lama na bawm hte majan laknak ngam ni hpe mu hkrup yang, seng ang ai de shiga jaw na matu mung n mai malap ai da. Ngu nna bawm hkala hkrum ai masha nga wa yang mung, DRC uhpung ni hpang de mai shana wa ai da. Rai tim, shanhte gaw mung shawa hpe sha laksan karum ai uhpung ni re. Aw, rai yang, shanhte hpe gara hku mai matut mahkai la na rai? Rung dung ai shara gaw Myitkyina hte Manmaw mare kaw re da. Hpung hkring dat gaw 9405514777 hta mai matut mahkai wa ai da. Chyeju kaba sai law, hkau e. Ngai gaw tinang na shingrum lam hpe sadi an a she malap taw nga law. Ndai lamang hpe DRC uhpung ni kawn lajang shapoi ya ai rai nga ai. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai, RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, YouTube, WeChat, Instagram, Viber group hte rvajinghpawkachin.org ni hta shang yu madat la mai ai lam hpe ndau shana ya dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ni yawng hpe Wa Karai Kasang tutnawng bawsin makawp maga ya nga u ga law.